We zijn in het dorp Nieuw Koffiekamp /106. Waar de overheid vandaag de illegale goudzoekers gaat ontruimen. Unu koffiekampers, no man fit nanga land. Dat aan zijn toeskoot. We nog aan jugu. En het hier is goed toch? Alles aan hier toch? Hoe aan is zo door? Niet toch? We hebben gesproken met de gemeenschap en ze geven aan dat ze niet zijn geteld door de overheid en dat vinden ze erg. Maar wij gaan een verslag maken van deze ontruiming, zodat u ook op de hoogte gesteld kan worden van de stand van zaken hier te Nieuw Koffiekamp /106. Ja toch, dat is begin. A begin aan mijn grandpa also. Let's say a kerkie, winkel route naar mijn map bigi brada. Maar, unu schrijft de koffiekampers, toch laat me even uitpraten. Unu koffiekampers, no man vet nanga lanti. En unu wan tak lanti mus kofet ook tu nanga unu. Me kude tapa wa lei nanga unu schrijfi. If na mensen nu wan bose dat a men fara fuja. En a men het probleem kom met koffiekampers gemeenschap. O de in hari nanga krusu nanga school nanga school dat unu wan asandat. Oké, hoe arki tu maar dat aan zijn toeskoot. We nog aan jugu. Dus daarom weet ik dat die bisma na. Puru schrijfi. Suma absani puru belangrijk zijn. Altijd abakalik het voor. Maar opdracht voor Gralantina. Hoe schrijft dat tak na uko maneriger ja zo toch? En het hier is goed toch? Alles aan hier toch? Hoe aan is zo door? Niet toch? Dus unu na belanja tu er. Unu tanja. Maar if roko ma ook is een opdracht voor baas. Tak kondu disi. Dat neem kondu. Maar daarom voor nog eens jugu unu na troba nga unu tu. Maar unu silek na skotu kolek fan ko fetangi. Ano dati ko kondu roko son du ja dus. Sumatang salihal otang. Masano bungo puro. Oke, maar daarom ik kan voorwaarden lees. Wales de nga sumabung sumanobu isuro kang ales. Skuto ja sumabung ama ko manin da pales ko purisan. Sumaneno de pales ama fetak mga freezer for machine. O to ama tang ko purisan. Ma feites sanda bakasi wo bro ko puro. If yabi wen kri yabi sani ko purisan ni puro. Nee man, abus ko puro kuno kisa abus ko puro. Ni mamegienu dat na wo Maar isap sa echara probleem ja. Asan de mij follow aan gewoon plotseling. No one vergadering no hoort ja nga a gemeenskap van dorp taki e luku ja. Na so wan sani opsa. No de o alaman wiki wan manting ushi school to konja nga bigi gong. Dus if captain be hoor wan vergadering nga a gemeenskap van dorp taki e luku ja. Na sobra di sosmara, do be de op de hoogte. Maar uno ka wiki wan manting ja da ushi omen bijna 12 bus tapuja anga bijna so bigi gong. No de Traman Euro College bakasi. Fayego, allow sa nampuja abgezien, allow ja zelf abgezien. Fawego, unu gezien olibi, mi gezien en nee, maar even me wan corrigeren. Uno voorwaar asandati. Altijd u op een goed beleid. Alla de president ja Euro. Dufa a main dat se dat uno op next te maken na standaard op een moment Salanti City. Dus unu koffiekampers sa de na gebied ja abu machine ja. Lufa ook een beleid, unu moxie de san koyo wan so buruya. Dat is echt een probleem toe. De main, lek famina nga mi brada na puja, unu ne go ina main. Mino sapsan fa main. Maar de sansa inspect halanja na de sanda tep sa jawel. We yere ome so to scott. Maar de sanda titu uno wanen ja tu want bigis maitanja ala so tu chinengre deja. Maar da unu sa euro ko ja da sa opsa nga unu. Dat tu wan sabi. Draming mitegu. Wales de. Ja. Suma kamsa. Suma no ne de tapales ama machine option ama ko kamo pura sa. May bakrep if man sa ab hotel winkri alasani. Awansan sami wa aksi inspect. Puru asani insult sen. Wanda no de mi kan puren mi de gewoon lam.
no de atrobi lek fami brada jahal an asanif de main man no de ef ugo pour de lay dape fa wedu wan no de ef im Nee, maar heb je toestemming? Kijk naar Poernet, ik woon dat. okay ya De small scale miners toch? ja De maar na probleem aan na de ook om maar naar een kampu kampu. Na dat we kon Dus met dat de duidelijk. Daarom is het zo doen tak dapat na tapani voor die zoek men. maar dat me wan tego no tak te kapten behor wan vergadering ja nga gemeenschap asanja no boksa want daw bode op de hoogte tak etide so wan sani da unu nga kapten bo abaleiden da unu sref lek dorpu man bo hal antaki e luko jana wa me no jana so maar san dat no psana da me kunna puja Maar samen begrijp. je begrijp Zonder wambede. yeshi dus no asan saip saja no de eno sabi en grand lanti saba foto da petak 106 ano wan kuku dorpu te ushi de so sanja altijd ook in opstand omdat de sanja win spego wano rover wano kirima luku jana vrouw luku jana gemeenschap na wan in wan dorpu ude no wan ogrima sa nep saja sa ep saja next nep saja dus na salranti taki mino be for wakte fiani Simon Chere want abem konjaf ko takanga ude chile kwa ma mino for wakte fen mana fi no mama buriano de ma abem ko takanga ule kwa ma ano duele kwa ma ay duele kwa nek wana so wan nek esen bos ko kongi wa map ching wan kuno ori kan luko ja o memma as ma jamusnya as appa jamusnya fawe nyanti de en mino def kotak de sanjana media of the south sandat yere mine bedrijf of tak next mina wasranam ching ma in the south model di sano afrika wetang de sandisi ano buluku ala manjam ko deja iwiki mantef ko di euro ko dem ko deja takanga gralanti sref ala de masana puja ab de sane do foto unu fador puja konna pe takanga lanti di mino sapsana problem ja en captain Skalweg asanse du ja top ime tak bunanga desma fador pu wanda tia grom ching une taki fo fasita ko tak grofu nanga yu captain mo me taki me ko fu staw sefi da de sanja no go ipsa ina dor pu captain Mo me ko bigi ma aspara. Suma apsana bakasi kanko puren sa. Mare mana RD tu ko puren sa. Maar in ieder geval, Alexander Bakassi zijn ook overgepoeld. Dat moest de duidelijk. Inspecteur, u bent vandaag hier met uw manschappen voor de ontruiming. Wat zijn de specifieke instructies? Ja, goedemorgen van mij kant. We hebben de overheid van de centrale overheid, het hoogste gezag in het land. De ministerie Spol, de korpsleiding, staat achter deze operatie. En de bedoeling is dus dat we de illegale goudzoekers gaan verwijderen. En alle nederzettingen die ze hebben opgesteld gaan we dus dan gelijk met de grond plat maken. Dus dat is de bedoeling voor vandaag. Onze uitgangspunt is dat we zero casualties willen hebben, we willen 0 slachtoffers hier hebben. Zowel niet aan de kant van de illegale zoekers als de politie. Dus de veiligheid van iedereen staat gegarandeerd. En we gaan een hoge tolerantie betrachten, zero tolerance wel. En we kijken hoe het uitpakt. En om hoeveel illegale goudzoekers gaat het? Vanmorgen hebben we gekeken naar drone footage beelden. En wat we zien eigenlijk dus dat heel veel mensen het gebied hebben verlaten. Dus de mensen die nu even in opstand komen zijn de mensen van het dorp zelf. Die hebben om de hoek hier te beginnen hebben ze 2 winkels. En ze proberen dus dat in bescherming te nemen. En deze 2 winkels moeten ook ontruimd worden? In principe moeten ze ook ontruimd worden. Maar ik denk dus dat vanwege het feit dus dat het dicht bij het dorp is en het betwist wordt. Dat we dan voor dit moment dit gaan laten. En we stellen ze in de gelegenheid om alle goederen te verwijderen. Dank u wel. Met wie heb ik gesproken? Met de waarnemend regiocommandant Midden, hoofdinspecteur van politie Koelvat. Zodat die scout de ja voor de ontruiming. 1. Vigilanti ter adorpu of ter de kapten voor melden kapten taki zoals aan op jadi manting. Rada nooit mino yere no taki fi demande ma be sen wa de mascout be ap wan taki te des di ma be shoot de goni no pisten ma di atori ya sop sa no so tok da uno dinse uno yere nax tok kapiten takwel takyo wa ma de na main de guarde TV televisie
de go tak de sakje dape man nooit captain oyere en aan nooit amana hoor wa verkaderen aan het dorp dus mbino man go tek besluit mi wa a dorp de fa dorp ma basia ma captain ma biji wa ina kondre dus mine go tek besluit zonder mi takanga volk Dus voor die manting, in ons heb next voor die manting. de manteng de man betak este de boko es de waktite ati de mantousi tak is ko ina kondre de ma biji lolo ina kondre be na aitu wa gine yu wa ganga skoutu dus afara smiti de En in feite, aan een respect fasie. plus de lokwa captain want de ma rep sako ina kondre de mano ermi wat de skoutu tagi mi takano ano sap mi na captain Schalwyk asabi watanga captain Schalwyk hoor wa van kadere na Sanderey be mino dense Ja. Ja. Maar kapitein Schalwyk stel je wel op de hoogte? nooit ano stel me op de hoogte mino yede nakswen ano bel mi ano tagi mi takai wa so van kadere mino makle ko de basi ap mi jalu ko de basi ya kapiki im accent me kapiki basi le tami fesi me kapiki dine Respect Basha, STVS. En de kapitein taki lanti noteer en gezag. Dus dat want taki unosap notice op saja die manting. STVS me amule ama manting kambe mbedi wana inje nemchi meyere wantu wagi dim ko do nem ci wantu bese ko nga school to nga so datu to no yere nes ko la problem ja en ka pes Schalwyk aneli bung bigat dim di waxal ka tim kar vergadering na dorpu in vergadering na basena kapten nga le bigi nga fol ko ci te ko bas lesen mais no ka mo opera ko do han so mar chona waka a problem yana na en kire problem kapten sala na en kire problem ja Mabiko yere taki kapitein Schalwyk bevertegenwoordigd het dorp in de taki nga president. Ungi a kapitein dati a permissie voor gotak namens het dorp abra a fukadisi. minole wa kapten ne vergadering no am next no yere next ay wa yen sani no yere next yere ay vergadering lanti la foto so ne basa fein so na kapten ya e wa go den sani wan no yere next ata ko takra ko taka so adu la na sento no yere na follow te is de le ko kapten na basja na follow mu giyu sai musdu ino ko to ay di e rego duan sani na wala mun gisa mun godu di gralanti ma ko e ko yuma ko do sana ano bung Da 5 DC tak ook toe nga de kapitein. DC be kono verkadering de adorp be apwan verkadering voor een pressie wa actie toch a verkadering sa dat trefi ano lopa bo toch dat tape usit bataku une first house refi toch I dialect na want to idrak ermino want to idrak in adorp of me mi want taku mo se first house refi dat no Maar u de wel eens dat die lanti moest poerding illegale goudzoekers? ja Atlantis tak na dati toch ermi e denki tak of me kwang olo na si wan dorpo you know ma stop smafulo go na olo dati ti me ko olo o peti na si oso mi brada donc apti me jopi o waka go na si asko to go luku sana olo sa papa me kito en of bigi man ko me ko olo na si wan dorpo da ine ho respect anga dorpo dat trasmo ko inia mi no ma stop des ma sa ko in sito en mi no captain nooit no makiagisma ala de captain fu hersra na me beji tak de no makiagi no walibis mate walibis makwai ni kondre wat na stranger e kalibi ko ni kondre dus me beji fu lati sera nang utek min lobby Ununa van le 6 jaar, isabi. En a captain fuja, amai deja ala wiki ala day, isabi. Da if wan san musup saja, wan san wan buruya kong, ino mangos do hora vergadering a foto, im tak nanga desma fa dorpu fosi, or wan boom vergadering don tak nanga unu, wan tra captain deja tu, wa hoofdkaptein deja tu, da wins ino tera gemeenschap ter atra captain da te trowe kongunu. Want da asan sama du amanoter unu, amanotera captain. Na daarom mekishi unampu, ja want unu, no man delek wan belas gunu fu ko du roko. No one fuja no man tap lanti fu lanti ko du roko. En no one fu no de against lanti tak enu no de if de mam ko du an sanja.
de wotap de man. Man asansa kapten du a bom sama seti doro meki sha gemeenskap dan pu jati de. Omdat de man no man na pu luku omdat bom furuf de damos fador pu jade abdep chiwen krija na so des mai kwa dem chimbre de. Kapten sref sab de sandati na ja kapten es don. Isabi na ja kapten en na pu ala des matemante na so we shaman. Dus da if inoter des ma fador pu na desandi se opsa wan misref ino de yaf kon na pu ko de kosmi kapten. Mi loba man famande dape. Ma bopal de sani wins yule kwan libis ma yeme kwan fou da imma herstel tak nanga des mana o mem chin de ja desan se ipsa ja tu no boom. Bopal de sani ipsa ja tu sa no boom in a system. Desan dat taken trulek fasande. En fa kapten Kapten Skalweg. en oten a kapten tak nanga lanti. Dus misrefi persoonlijk mi no kori, misref no bede ja, na yere mi yera sani, ne mi kwa dorpu SD1, misref naf ja, if wan san opsa ja mi ma bif de ja, shi. Omdat unde brada ja, une go in a main. Dus ade da man go hora vergadering da pesrefi na san sami hal an sonet ba. Amano di wan wenk srefi amano ter no wan smay na gemeenskap ja taki e aman bel a kapten wins amano beter no wan de brada ja. Aman beter a kapten taki e kapten na so wan sani. Dus amang ap wan sani fing da man go seten san dape don seten model. Dus da man no de na arka mai arki wan de man sabi alla man sabi say ta insrana sabi taki 100 test na so wan chindorku. Ma unu ja ano kuku. Une go falma last stock of sani na ja de man ko puru ina mer. Na ja de man ko sako pot baka de man puru tap go to ko pot tap go to. Des maf mi no sab dry cementi, uno sab dubo pal de sani weli bif go to. We waka tap go to pe na pu yana tap go to de. We waka tap go to we ala san we do tap go to. Dus asan famen san dat srefi, de man am bedrijf srefi. Nee, communiceer na a gemeenskap srefi. A bedrijf srefi na bel kep even kon us doen wam chin camera de man stond tak den sani fago dago. Dus da altijd yo fos a bedrijf kon ja ala man sabi ala de man be go in a main na famen ala man be libi. Ma asan sabe psa fosi no de. De wet man sabe de ja no de man sen demand diskonja mana o men san be psa ina main mano de man sen demand diskonja tak e kon ko du sa de wan des ni si kon de mai kwanga de model des if na de sanja ipsa ja wa umak saben ti de unon forgita san sa metegi ja asan sa ipsa ja ti de wan de do de ja mine bedreigere ma metegu on de ses man o lob de sanja wa lobi sa mga gangoni uno lob de sandat e tregoru no dat ador po ja meki uitliefde no wan haat na nga de sandat no be de ja je verstaan Ben je op de hoogte gaat scouten begon die mateja? nadat mi wan legi uit mi brada a kapten noteer no wan de mira vanaf de mira ja want ala de mira ja wele speki vanaf de grasi ja wele speki omdat ala de grasi ja ab de sansa de do ama noteer no wan de basia ja ama noteer hoofdkapten En ze bela hoofdkaptein? eerste lembako amaneng. Oké. Ama noteer amang. En faman ja deja ina opstand no de na manga mai woro kona berdi ja. En na daarom ik kan in opstand no de. Isabi dus we accident man mek de man seta system moro general. Mek kapten e onderhandel na de sma fa gemeenskap mek de so sanja ne kon. Alasma sang deja eroko na bakase. No. Ano ala desma ja ma bu furuf desma ja abisma ja. Dus da desma ja wan koluku wan desma serefi desma fador pushi man kwa ngabigi go ja des desma ko na pu koluku sana problem ja wan ja san nep sa ja na woro ko lek fam mante ja wiki ja no de mi ap mi khasen you ap you khasen ala man ja aben khasen no de if mim kos dong ala smaf mis dong ala meli bis dong na le jame woro ko Ma ndalen dorpu mang echara fuka in a main fushing. no dus luku ja asandis na dat mi hal and ba wa mar pa bombe de le jaba kasi te drai luku ye shamen le jawa mar pa bombe de dape a bedrijf kong a bedrijf broko akir amar pa bon ala des manja na sobe go piki wa mar pa enyang en amar pa na de stong yere de mai bari for one piece na dape ube fenomoni elibi fosi no mambe ap menja na bakasi ja ube go fenomoni di de manja konja finishant welen finishant taki des maf media is don't tapa go to lek exi. If you chawan bigi bedrijf konja isap tak wan gemeenskap deja kerki deja zolang wan kerki de wan dorp skoro de wan dorp isap tak is mij deja if na be buitenland nooit asanja be vind de plaats tak wan ching wan bigi multinational op baka wan chief show te de man soet dynamite no de mi kan sorry ala de osso suffer niet door a system ja de sanja ne kwa lanti for o men sanep saja next day comfort luku ade de seref sa de tradija isap sa de mai sor in a media a shuffle a pick-up, a sanima, de skin sa de man libisens a for yuru man te tapa grondape. No de man nota kasandati. Ma de mai ter a shuffle nanga de so sandati. Dus uno sera namang uno ap rect up next. Self one de serefi de man no respecti.
Oke, ma sana motion jano ngode bra. Slow motion ko slow motion ina dor ku yaram ere ko werik bang assistant and dor ku jaman. No de lek fayu deja. Ibe apwa oma ja. Ida foto oma tegi tak adinami sutu wan kopje fa dombroke e de faibo firi. Dus dat heb ze ook toe. Ala de sandat te vind de plas go luka bigi skoro fuja apriti door adinami de sandat ne comfort. Plus met tegi wan sani lukoja alla we klagen tanga no lukoja I am gold deja bijna 100 jaar luka pasifu tanga no na ala de brad af mi jay kenki banti. Se de me kuno ma asfaltera pasigu ja ma we se ni skou tu kon jay ko kirun. O asfaltera pasigu no tuta me kwan lobby coin 106 tok. Uno no lop 106 mi saba sandat ta gralanti no lop 106. If ube lop 106 ubo asfaltera pasija wan na seste ala den dorpo asfaltera. Ya bepaalde zijn seti, maar if asan no set boom, asan no ook moto boom. En asan ja je ziet ook aan ook moto boom. Je begrijpt toch? Zeg je tak dat hier? Oké, omdat Granland is refi, de man kiest een systeem voor door bijvoorbeeld tak een ontruimen moest vinden plaats. Dat mi vindt taki, land is ref bij mag voor qua door puja. Je begrijpt? Like van desma de na assemblee of de systeem dat hij de verplicht voor konja of kotakanga gemeenschap. Je begrijpt toch? Omdat de heren bepaalde geruchten tak bepaalde zijn niet sappen aan het door het dorpu bepaalde initiatief teki. Je begrijpt toch? Dan mek de man bij kong voor tek de initiatief dat hij dat de man sap ongeveer van de man bij handel van de man continue. Dus eigenlijk als aan sa unu actief lanti. En plus Sinjin refi. Wan vergaderen moest de fu a dorpu Sinjin en a lanti. Dus als het ware na zo asane doen. Vader Kamp, goedemiddag. We zijn hier te Nieuw Koffiekamp, 106. Naar zeggen van de dorpelingen heeft de overheid zich niet gehouden aan de gemaakte afspraak. Want de afspraak was dat zij wel toegang zullen hebben om zelf hun zaken te ontruimen. Maar nu worden ze belet. Wat is in feite afgesproken met de dorpelingen? In principe moet ik eens aan het tongen met alles maar verstaan. Dus eigenlijk heb je dus dat je aan ontruimen of in de plaats. Maar de dorpelingen no ook mopo na apisi voor die bergi jaso. Maar ontruiming e godoro en jaso na op de passie sa ego ina rego na me na bakasi da si. En sanko in de plaats na taki if de moest rijden jaso voor godwa ontruimen da si. Dat zou de man doen de man baken jaso af. Voor kan meki de man sagwa bakasi da si voor de doede san da si. Maar er is wel een lijst met name van small scale miners van de koffiekamp. Sang de man saptaki den kampu dat de man mag gwa de kampu dat. Dus de koffiekampers ook is gelegenheid wel voor gwa bakasi dat si. En taki de man tapapasi tak de man mag gwa bakasi dat si. Want net mik mo pa insi na amasa aballeiding. Afeit na taki de man hoor jaso even tap jaso even zodat de kan de sana bakasi dat si. Maar de man opo jaso voor de man kan gwa die bergi. Omdat a bergi disi a de koros bij voor adorpu. Amo mensen ontruim jaso. Dan heb je ook een probleem. Dat je nog ook een probleem hoor. Dat je op een small scale mining probleem. Maar zo ver de man want mekako. Dus daarom ik de man tapu jaso kan de sana insi dat si. Maar dadelijk dat de man opo in baka. Dus baka tide satra 14 februari dan de smafa dorpu kangoroko ala di baka lek fale be gwenti. Lek fale be gwenti na redi bergi jaso. Dus lantinap noang probleem na ngaling dorpelingen. No probleem lanti no abi na den dorpelingen omdat die de registreer den en ala de man sang registreer saptak de registreer dape. Alleen dat die de man kisen ook toe en takite de man baja tide de man kagwa de kampu. En in principe de man bem potuans mana den kampu se refi fu te de man ekon fu de man saptaki no adis na wan kampu fu wan dorpeling. Maar men no sabi in hoeverre de man do asan dati. Maar alleen de pedeman sadema producer taki coffee campers mag go dape maar ook tin potuansma na kampu vi taki te de mai kon de man no boroko sani fusma fu coffee camp.
De ontruiming van de illegale goudzoekers in het concessiegebied van Roosevelt Gold Mines en Shaheen is vandaag succesvol verlopen. Er hebben zich geen noemenswaardige calamiteiten voorgedaan en ook geen persoonlijke ongelukken. Zoals afgesproken hebben de manschappen van de politie en het Nationaal Leger geen kampen van de dorpelingen ontruimd. De operatie startte vandaag om 8 uur 's morgens en duurde tot 4 uur in de namiddag. En er was een grote eenheid hier, ongeveer 6 bussen vol met politieagenten en militaire eenheden. We staan in een van de kampen van de dorpelingen en de eerste geluiden voordat we naar binnen kwamen, die waren positief, maar straks gaat u zelf van deze dorpelingen horen. Ja, dat is het, maar de man doet precies voor Oké. Ja, Dus nu is alles aan rustig nu. ja, maar pet, moet silent. Mek de kel ju gedoog want sono ju me kuroko dat de probleem diskba. En op Biggie Asana moest de? Anaf bigi. Mek de man ju een principe 30 ma kauroko dat het probleem dat los op. No, door Pukoru. Ze gewoon libi rust me man. You know, Kori. De mij go krut baka. De man karu fosi. De man bel kapte of basha. Isabi talk. De mij vindt dat kapte go tak buria sananga de sandat. Ama de tap leeftijd. You know, Kori. Ama de tap leeftijd. Ama start daar ook op. Ama na buria ma werkolok. Ama de tap leeftijd. Maar if je bige buria san. Asana ko nun taiwa ko fuda utakanga usrevita. You know, Kori. Auroko yoto yo start baka tamara de man me bige uroko. Tide ube uroko srevima. Door het systeem jou noemen Uroko. Albert Helstone achter de camera, ondersteund door de heer Gregory Wijngaarden en Clayton Hiwat voor de verslaggeving. Dit is STVS.